Molweni, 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 ndinamkela kwezase-TV ngesiXhosa. UNtando uyoyika ukubamba ii-calls zikaMxenge because of into ye-abalone. Uxokile ke nguye noMpilo xa efika uMxenge embuza uba kutheni bengabambi ifowuni, ngoba babuyile befuna bazobaphathisa ii-bags bona. Lo une-worry because kaloku wazi uba uThulani wazi iinto ezinintsi ngaye. So baye baxoka bathi unesisu ke. Umxenge ke uye wathi ucela i-family meeting. Kuloo meeting leyo kanti wonke umntu uzoba khona, kodwa umntu ebengekho ibinguBulelwa kuphela. Kuloo meeting uthe uzobulela nje uNtando, umfana one-business degree, ngendlela asebenze kakuhle ngayo. UNtando kuphakame wathi ke uyabulela nge-gift ayiphathelweyo ngabazali, kodwa bengekayenze le nto ngaphandle koThulani. UThulani ke uye wam-congratulate-a ke ngamabom njengoko ebesazi ke vele uba kwenzeka ntoni. So uLuzuko ke ubuye ephathele bonke abafazi bakhe ii-gifts ke, so ngaphandle koBulelwa ke kuba engekho ke yena. KwaMsimelelo kusenjalo guys, uSivuyile akakaxelwa uba ngumntakaMsimelelo, kusenzima nje. Kangangoba uSivuyile uthe xa ebona uNontle edlala noMsimelelo wacaphuka, wavele wathatha imali. So andiyazi noma le mali uyiba because ufuna umka okanye uyababela nje kwibhizinesi kuba ezibhatala, andazi. UAnathi yena une-stress, ubalisela uMatilda uba umithi, and uMatilda ke yena ke uyam-congratulate-a njengetshomi yakhe. UAnathi akayithathi kakuhle ke le nto, uqumbile, wabe sesithi uMatilda uyayazi mhlawumbi ke imothusile into yokuba emithi, kodwa kwakukuphela kobomi into yomntwana, and ukhona yena uzomncedisa, nomakhulu ukhona. Wacaphuka kuAnathi esithi hayi, le nto mayike ihlukane into yokuba ihlale iba ngawe okanye ibe ngumakhulu. Mna kanti ndiziphilela nini obam ubomi? Kanti ecaphuka kangaka nje uzotsho atsho ke ekugqibeleni into yoba umntana ngokaThulani, hayi ngokaLuzuko. So uvele wajala ke uMatilda because bebethandazela into yoba ibe ngokaLuzuko, but ke ngoku ngokaThulani. Umbuzo ke ngoba uAnathi uzomxelela na uThulani uba ukhulelwe and umntana ngowakhe, okanye uzawuzithulela nje avuyise uMxenge ngapha ibe ngathi umntana ngokaLuzuko? Asazi ke. Enkosi, ndicela siqhubeke, subscribe, si-like, singa-comment-a futhi. Bye.